Ɛ nir malä kɛ nhiam, bia kɛ mal kä Nuer Tube. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ banɛ ruac kɛ duɔ̱ɔ̱pdan deri computer deri jɛ use kɛ jɛ for the first time kiɛ kɛ cäŋ ɛ nhiam. Nɛmɛ ɛ on screen keyboard, cɔali on screen keyboard. Duɔ̱ɔ̱pdan deri jɛ kɛ jɛ ɛn ɛmɛ tëë mi cɔal kɛ command kiɛ CMD, CMD. CMD mɛ, sorry, jakä jɛ kä mi di̱i̱t kɛ dɔ̱ŋ cɛ kuɛ alɔŋ. Okay. CMD ɛmɛ lon command. La command ɛmɛ ɛ duɔ̱ɔ̱pdan deri, nɛmɛ deri no̱o̱ŋ kɛ jɛ command. Kɛ ɣöö go̱o̱ri jɛ nɔ bi command bɛ kulɛ ben kiɛ bi jɛ jek, tëë mi go̱o̱ri gua̱a̱th ɛmɛ bi lɛl. Kɛ ɣöö bi command line bɛ kulɛ ben. Kä jɛn nɛmɛ kɔn screen, tuany menu, la nɛmɛ start menu, kɛnɛ R. Mi cikɛ tuany kɛnɛ R bɛ jɛ no̱o̱ŋ screen ɛmɛ, screen ɛmɛnɛ. Screen ɛmɛ bi mi cɛ lɛli OSK bi cu lar. OSK mi lotdɛ, cɔali on screen. Sometime mi ci no̱o̱ŋ dee ben piny gua̱a̱th ɛmɛ. So kui̱c ɛmɔ bɛ lath gua̱a̱th ɛ kɔ bi kulɛ nɛn. On screen keyboard, a duɔ̱ɔ̱pdan ɛ bi nɛmɛ bɛ ben. Mi ci jek, ɛnɔnɔ, a lo̱ ci nɛn ɛ ɣöö cɛ ben, bi okay bi cu tuany. Bɛ i̱ cu no̱o̱ŋu, bɛ ji̱ no̱o̱ŋ on screen ɛmɛ. Ɛ jɛn ɛ dan ɛn gɔaa kä jɛn ɛmɛ shortcut ɛmɛnɛ, ɛmɛ gɔaa. Mɛn rɛ diɛn gua̱a̱th ɛmɛn dɔ̱ŋ dee raan ɛ ŋa̱c, ɛ ɣöö ɛ la mouse, deri ŋa̱c ɛn ɣöö deri jɛ use di, you know. Kɛ nhiam kɛn kɔn wä kä mouse kɛ go̱rɛ jɛ bi kɔn ta̱a̱ dan use computer kɛ jɛ ba jɛ ŋa̱c. Go̱rɛ ni just basic something mi bi ŋa̱c ɛn ɣöö dee use di. Bi ŋa̱c ɛn ɣöö ti̱ti̱ kɛ nhiam go̱rɛ bi guäth alphabet ni kiɛ guäth ban ti̱ti̱ bi kɛ ŋa̱c. Ɛn ɣöö ban ti̱ti̱ ti kɛ gua̱a̱th ɛn diɛn. Okay? Ban ti̱ti̱ ni bi kɛ ŋa̱c. Cɛ kɛ Q, W, E, R, T, Y, U, ɛnɔ. Kä gua̱a̱th ɛmɛ dee jɛ lath kä thok naath bäni, mi go̱o̱rɛ jɛ, ko dee rɔɔdɛ change, nɔ. Jɛn ci mi ci kɔn ɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɛn tämɛ cɛ rɔɔdɛ gɛr kä thok ŋa̱ni kä thok nuɛri. So cäŋ gua̱a̱r ni duɔ̱ɔ̱r, nɔ, let's say, mi gua̱a̱r nuɛr, nɔ, nuɛr jɛn ɛ la ɣä kɛ ra, nɔ. Bi cu nɛn bɛ rɔɔdɛ lath gua̱a̱th ɛmɛ nɛnɛ. Ɛn mi go̱o̱r mɔn di lath kä keyboard, ci nɛmɛ ɛ space, canɛ ŋɔaŋ mi lɛl ŋa, ɔ jɛn guɔ, kɛ ɣä, an da̱ŋ rɛw, ɛnɔ, bi ŋa, bi cu gua̱a̱r ɛ jɛ mɔ. Thia̱k nɔnɔ. So, like that, ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱pdan dɔ̱ŋ di computer deri use kɛ jɛ. Go̱r gua̱a̱ alphabet ti̱ti̱ bi kɛ ŋa̱c. Nyuɔthɛ ni yɛ on screen, bi cu compare bä kɛ jɛn ŋa̱tdu, kɛ jɛn keyboardu. Kä keyboardu, bi jek ɛ lo̱, la alphabet diaal a ti kɛ nyiŋ thuɔk English, ɛnɔnɔ. Nyiŋ thuɔk English bi guic bi kɛ compare kɛnɛ keyboard dan tekɛ ji̱, ɛ bi ta̱a̱ dan deri computer deri jɛ use kɛ jɛ bi cu ŋa̱c. Mi tëë mi deri lat gua̱a̱th ɛn please, go̱rɛ bi duɔr gɔ̱r gua̱a̱th ɛmɔni, mi tëë kɛ listen mi go̱ri ni wä dee lat bä kɛ jɛn kui̱ computer kɛ thok nath mi dɔ̱ŋ go̱ri deri ŋa̱c kä dɔ̱ŋ kui̱ci, mi ni go̱ri nɔ bi gɔ̱a̱r piny gua̱a̱th ɛmɔ bä video dee bɛ jɛ lat. Ɛn banɛ jɛ mi deri bia te mal.